Très grand Dieu, notre Père céleste, qui approche, nous nous unissons d'un même cœur et d'un même esprit, prêts à nous abandonner à ta présence bienveillante. Nous élevons nos voix pour célébrer ta grandeur infinie et pour remettre entre tes mains tous nos projets, nos aspirations, nos rêves et nos désirs les plus profonds. Nous venons devant toi avec ferveur et humilité, reconnaissant que tu es l'Éternel, le Tout-Puissant, celui qui règne sur un trône inébranlable dans les cieux. Tu es notre Dieu de gloire, notre Dieu de lumière, de vérité et de justice. Que ton nom soit exalté au-dessus de toute autre puissance et de toute autorité. Il n'existe aucun égal au Dieu vivant, celui qui s'est révélé à Abraham, à Isaac, à Jacob, et qui, en Jésus-Christ, nous a rachetés de la mort et du péché. En ce soir, nous nous approchons de toi avec confiance, car ta parole nous assure que si nous nous confions en toi de tout notre cœur, tu diriges nos pas et assures notre route. Comme il est écrit dans Proverbe 16:3, « Recommande tes œuvres à l'Éternel, et tes projets réussiront. » Nous voulons, en cette heure sacrée, déposer tous nos projets à tes pieds, reconnaissant que sans toi, nous ne pouvons rien accomplir. Dans notre nature humaine, nous sommes faibles, limités, sujets aux doutes et aux erreurs. Mais toi, tu es l'omniscient, l'omniprésent, l'omnipotent, le seul capable de donner la croissance là où nous ne voyons que stérilité, le seul qui peut faire fleurir un désert et faire jaillir une source dans une terre aride. Seigneur Tout-Puissant, nous te demandons de prendre les rênes de nos vies, de nous diriger, de nous éclairer et de nous instruire. Alors que nous nous apprêtons à fermer les yeux pour la nuit, nous désirons avant tout déposer nos fardeaux, nos tracas quotidiens et nos interrogations sur l'avenir entre tes mains bienveillantes. Car il est écrit dans le psaume 55:22, « Remets ton sort à l'Éternel, et il te soutiendra. Il ne laissera jamais chanceler le juste. » Oui, Père, nous croyons que tu prends soin de nous et que tu ne permettras jamais que nous soyons balayés par la tempête. Nous avançons dans la foi, proclamant que toutes nos entreprises, toutes nos initiatives, tous les rêves que tu as semés dans nos cœurs sont maintenant placés sous la protection de tes anges et sous la direction de ton Esprit Saint. Nous déclarons que l'ennemi, ce voleur qui vient pour dérober, égorger et détruire, ne pourra pas s'emparer des bénédictions que tu as réservées pour nous. Nous nous appuyons sur ta parole, qui nous assure dans l'épître de Jacques que tout don excellent et tout cadeau parfait descendent d'en haut, du Père des Lumières, chez lequel il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Nous croyons donc que ces dons que tu nous fais, ces talents, ces opportunités, ces ouvertures, ne sont pas le fruit du hasard, mais la manifestation de ta bonté et de ta miséricorde envers nous. Ô Dieu redoutable, dans tes voies, nous invoquons maintenant ta présence pour fortifier nos cœurs et élever nos esprits. Nous confessons que bien souvent, nous avons laissé la peur, l'inquiétude et l'anxiété prendre le dessus, oubliant que tu es le maître du temps et des circonstances. Pourtant, tu nous dis dans ta parole, dans 2 Timothée 1:7, « Car Dieu ne nous a pas donné un esprit de timidité, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. » Nous rejetons donc toute timidité, toute crainte, et nous embrassons l'esprit que tu nous as donné, l'esprit de courage, de paix et d'espérance. Père éternel, nous élevons nos voix comme une armée puissante, proclamant au monde invisible que nous sommes tes enfants et que nous plaçons désormais tout notre avenir, tout notre lendemain, toute notre descendance sous ta garde. Nous refusons de pactiser avec l'angoisse qui voudrait nous faire croire que nous ne serons pas à la hauteur, que nos projets sont voués à l'échec. Au contraire, nous nous dressons avec audace et déclarons que si tu es pour nous, qui sera contre nous? Comme il est écrit dans Romains 8:31, « Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous ?» Nous nous ancrons dans cette certitude. Car ta fidélité est notre bouclier, ta miséricorde est notre bannière, et ta grâce est notre force. Nous croyons que ta main toute puissante nous précède, aplanissant les sentiers tortueux, brisant les portes de bronze et rompant les verrous de fer, comme tu l'as fait pour ton peuple dans les récits de l'Ancien Testament. De même que tu as accompagné les Hébreux dans le désert en leur fournissant la manne et l'eau du rocher, nous proclamons que tu pourvoiras à tous nos besoins selon ta richesse et ta gloire. Nous nous souvenons de tes hauts faits, tels que les murailles de Jéricho qui se sont écroulées,
ou la mer Rouge qui s'est ouverte. Nous nous rappelons la fidélité dont tu as fait preuve envers Joseph, David, Daniel et tant d'autres héros de la foi. Oui, Seigneur, en cette nuit, nous nous souvenons que tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité, et que ta main n'est pas devenue courte pour bénir ceux qui t'appartiennent. Père très saint, nous nous repentons d'avoir parfois ignoré ton conseil, d'avoir essayé de bâtir nos rêves sans chercher ta direction. Nous sommes conscients que tout projet né dans notre propre volonté, sans la lumière de ton esprit, est fragile et périssable. C'est pourquoi ce soir, avant de nous endormir, nous venons humblement reconnaître notre dépendance totale à ton égard. Nous confessons que, loin de toi, nos projets sont vulnérables aux ruses de l'ennemi, aux fluctuations de la vie et aux limites de notre humanité. Mais lorsque nous nous confions en toi, tu promets de nous élever et de nous faire prospérer pour la gloire de ton nom. Nous nous souvenons aussi de cette parole de Jésus dans Matthieu 6,33. « Cherchez premièrement le royaume de Dieu et sa justice, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. » Nous choisissons de t'obéir en faisant de ton règne et de ta justice la priorité de nos vies. Nous te demandons, Seigneur, d'orienter nos projets, nos ambitions et nos entreprises de telle sorte qu'elles servent à l'avancement de ton royaume sur la terre. Que chacune de nos actions, chacune de nos décisions soit inspirée par ton amour et ta vérité, afin que nous portions un fruit qui demeure pour l'éternité. Oui, Père, nous reconnaissons que la réussite ne se limite pas à des biens matériels ou à la renommée, mais qu'elle se trouve dans l'accomplissement de ta volonté parfaite pour nos existences. Nous déclarons que nous voulons te suivre pas à pas, même si parfois nous ne comprenons pas tout, même si nos yeux humains ne voient que des obstacles. Nous avons foi que ton regard embrasse tout l'horizon, que ton intelligence est insondable et que ta sagesse surpasse toute raison. Ainsi, même dans les déserts de l'épreuve, nous t'honorerons, sachant que tu peux faire surgir des sources d'eau vive au milieu des sables brûlants. Dieu de l'Alliance, nous te demandons de bénir abondamment nos projets de vie, nos études, nos carrières, nos familles, nos engagements ministériels et nos rêves de service. Nous te supplions de nous guider par ton esprit lorsque nous aurons des choix importants à faire. Place une muraille de feu autour de nous, afin que les attaques de l'ennemi ne puissent pas pénétrer notre cercle de protection. Nous savons que le diable rôde comme un lion rugissant, cherchant qui dévorer. Mais nous restons vigilants et fermes, car tu nous as donné l'autorité de résister aux ruses du malin. Nous choisissons d'exercer cette autorité ce soir en déclarant que toute arme forgée contre nous et contre les projets que tu as mis sur nos cœurs sera sans effet. Oui, nous proclamons la victoire au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur et notre Seigneur. Père, alors que nous nous apprêtons à plonger dans le sommeil, nous refusons de laisser place à l'angoisse, au tourment, à l'insomnie, dictée par l'incertitude de nos lendemains. Nous voulons reposer en paix, car ta parole nous promet dans le psaume 4:8 « Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me fais habiter en sécurité. » Nous faisons de ce verset une ancre pour nos âmes, un bouclier pour nos pensées. Nous rejetons tout esprit de trouble, toute oppression nocturne, toute frayeur qui voudrait nous voler notre repos. Nous choisissons de placer notre confiance en toi, le gardien d'Israël qui ne sommeille ni dort. Seigneur Jésus, nous te reconnaissons comme le bon berger qui prend soin de ses brebis. Tu donnes la vie en abondance, et personne ne peut nous ravir de ta main. Nous t'invitons à veiller sur nos demeures, à protéger nos portes et nos fenêtres, à garder nos esprits et nos cœurs durant la nuit. Que ton Esprit Saint demeure au milieu de nos maisons, chassant toute présence ennemie, toute entité malveillante, toute ombre de ténèbres. Nous proclamons que nos demeures sont consacrées à l'Éternel, qu'elles sont un lieu de paix, un sanctuaire où ta gloire réside. Oui, Seigneur, que les louanges s'élèvent dans nos foyers, que la prière soit notre respiration quotidienne et que le feu de ton amour embrase nos cœurs à chaque instant. Nous nous rappelons également que tu nous as exhortés à prier sans cesse. Nous voulons faire de notre sommeil un moment de communion avec toi, où nos âmes continuent de te louer, même quand notre corps se repose. Que nos rêves soient sanctifiés par ta présence.
Que nos songes soient imprégnés de ta paix et de tes révélations. Oui, Père, parle-nous même la nuit. Donne-nous des directions claires pour nos projets. Éclaire ce que nous ne comprenons pas encore. Montre-nous comment avancer avec sagesse dans ce monde incertain. Nous sommes convaincus que tu es le Dieu qui répond à la prière, celui dont la main puissante ébranle les montagnes et fait tomber les forteresses qui s'opposent à ton dessein pour nous. En cette heure de recueillement, nous voulons aussi intercéder pour tous ceux qui, autour de nous, peinent à s'abandonner à ta providence. Nous te présentons les frères et sœurs qui se sentent submergés par les dettes, par le chômage, par l'instabilité financière, par la maladie ou encore par le rejet et la solitude. Regarde ceux qui tremblent à l'idée de ne pas pouvoir accomplir leurs rêves à cause des circonstances adverses. Prends ta main, ô Dieu de compassion, et montre-leur que rien n'est impossible à celui qui croit, comme l'a déclaré Jésus dans l'Évangile selon Marc. Fais-leur comprendre qu'en te confiant leur chemin, ils ne marchent plus seuls, mais qu'ils avancent avec la force invincible de l'Éternel des armées. Brise les chaînes de l'incrédulité et de l'inquiétude, relève-les et place sur eux une onction fraîche de courage et de détermination. Nous prions aussi pour que tu établisses ta volonté dans chacun de nos projets, Père. Toi seul sais ce qui est réellement bon pour nous. Tu lis dans nos cœurs, tu discernes nos motivations profondes et tu nous connais mieux que nous nous connaissons nous-mêmes. Si, par ignorance ou orgueil, nous nous sommes lancés dans des voies qui ne te plaisent pas, nous te demandons pardon et nous t'implorons de redresser nos chemins, de nous ramener sur la voie qui mène à la vie. Si, au contraire, nous avons cru que notre rêve était trop grand, trop fou, trop ambitieux, relève en nous la foi. Montre-nous que tu es le Dieu de l'impossible, celui qui ouvre la mer et arrête le soleil dans sa course lorsque cela sert ton plan parfait. Nous choisissons de croire que tu veilles sur la semence que tu as placée en nous. Même si la terre semble sèche, même si les nuages tardent à apporter la pluie, nous déclarons que tu es capable de faire germer la parole que tu nous as donnée. Notre responsabilité est d'arroser cette semence par la prière, d'arracher les mauvaises herbes par la repentance et de nous tenir sur tes promesses avec détermination. Ton rôle, Père, est de faire croître cette semence et de la faire porter du fruit en son temps. Comme il est écrit dans l'Évangile selon Marc, là où Jésus enseigne la parabole du semeur. Nous voulons être des terrains fertiles, prêts à recevoir et à porter du fruit à 30, 60 et 100, pour l'avancement de ton royaume et la manifestation de ta gloire. Tandis que nous nous abandonnons à ton repos, Seigneur, nous prenons aussi un instant pour intercéder pour nos familles, nos proches, nos amis et même pour les inconnus qui croisent nos chemins. Nous voulons que cette prière de consécration de nos projets serve de tremplin à toutes les destinées qui cherchent la lumière de Dieu. Quiconque désire te confier son avenir, mais ne sait pas comment s'y prendre, trouve ce soir dans nos paroles une inspiration et un encouragement à se prosterner devant toi et à t'inviter dans chaque aspect de sa vie. Nous proclamons que nos familles ne seront pas dévorées par l'individualisme ou la confusion. Nous déclarons que le feu de l'Esprit Saint va ranimer l'ardeur spirituelle dans nos maisons, afin que de notre sommeil jaillisse une louange nouvelle. Nous prophétisons que lorsque nous nous réveillerons, nous serons revitalisés par ta force et que tu continueras de parler à nos cœurs pour orienter nos pas. Nous choisissons de marcher dans la sanctification, car nous savons que le péché est un obstacle à la réalisation de tes promesses. Oui, Seigneur, purifie nos cœurs, lave-nous de toute iniquité, afin que nous soyons des vases d'honneur, utiles à ton service. Que nos lèvres ne cessent jamais de te rendre gloire, ô Dieu 3 fois saint. Que nos voix s'élèvent pour bénir le nom de Jésus, celui qui a payé le prix à la croix, afin que nous soyons réconciliés avec toi et rendus héritiers de ton royaume. Nous honorons ton sacrifice, Seigneur Jésus. Nous célébrons ta résurrection et nous attendons ton retour glorieux avec la ferme assurance que tu nous as préparé une place dans la maison du Père. Cette certitude nous affermit au milieu de nos incertitudes humaines. Oui, nous savons que tu es la résurrection et la vie, et que quiconque croit en toi ne mourra jamais, mais aura la vie éternelle. Ce fondement est notre roc, et rien ne saurait nous séparer de ton amour.
À présent, alors que la nuit jette son voile sur la terre, nous nous unissons dans cette prière finale, déclarant que nous confions nos projets, nos entreprises et nos aspirations à l'Éternel des armées. Nous proclamons que nous sommes sous la protection de la nuée de gloire qui couvrait le tabernacle dans le désert. Nous déclarons que les promesses que Dieu a prononcées sur nos vies s'accompliront au temps fixé. Nous brisons toute parole de malédiction, toute prédiction de l'ennemi, tout doute qui se serait levé contre la volonté de Dieu pour nous. Nous choisissons la bénédiction. Nous choisissons la foi. Nous choisissons la confiance totale en notre Créateur, qui est aussi notre Père aimant. Que ces paroles retentissent dans les cieux et résonnent dans le monde invisible. Nous, peuple de Dieu, déclarons que nos rêves sont sanctifiés, nos projets sont scellés, nos destinées sont enracinées dans la grâce du Seigneur Jésus-Christ. Nous ne marchons pas selon la chair, mais selon l'Esprit. Nous mettons en déroute les puissances ténébreuses qui voudraient s'interposer entre nous et notre héritage divin. Nous nous revêtons de l'armure de Dieu, ceignant nos reins de vérité, revêtant la cuirasse de la justice, mettant à nos pieds le zèle que donne l'évangile de paix, élevant le bouclier de la foi, prenant le casque du salut et l'épée de l'Esprit, qui est la parole de Dieu, comme l'enseigne l'Épître aux Éphésiens. Nous sommes des conquérants, des guerriers dans la prière, et nous savons que la victoire nous est acquise grâce au sang de l'agneau et à la parole de notre témoignage. Seigneur, nous voici à la fin de cette journée, prêts à nous endormir en paix, car tu es notre sécurité. Nous nous remettons entre tes mains avec la pleine assurance que tu veilleras sur nous. Nous recevons ta bénédiction, ta miséricorde et ton amour comme un baume pour nos âmes. Nous te disons merci pour toutes les fois où tu nous as préservés, pour les miracles passés, présents et à venir. Nous te remercions pour chaque porte que tu vas ouvrir, pour chaque montagne que tu vas déplacer, pour chaque grâce que tu vas répandre sur nos vies. Nous confessons que nous te rendrons toute la gloire, car à toi seul appartient la louange et l'adoration d'éternité en éternité. Nous disons aussi merci pour les portes que tu vas fermer lorsqu'elles ne nous mènent pas à ton dessein. Nous remercions ta main souveraine qui nous détourne des chemins de la destruction. Nous évitons les alliances qui ne viennent pas de toi et nous gardons dans la sanctification. Nous reconnaissons que parfois, ce qui nous semble être un échec ou un refus est en réalité une bénédiction cachée. Car tu prépares pour nous quelque chose de bien meilleur. Ainsi, nous voulons apprendre à te faire confiance dans les saisons d'attente, de silence et même de détour, sachant que tu es un Dieu de surprise et de merveille. Père, embrase nos cœurs d'une passion nouvelle pour te servir. Que cette prière du soir ne soit pas un simple rituel, mais un moment où notre foi se ravive, où notre détermination se renforce, où nos doutes se dissipent. Nous nous positionnons dans le monde spirituel comme des sentinelles de la nuit, veillant sur nos âmes, veillant sur nos familles, veillant sur notre génération. Nous sommes conscients que l'adversaire cherche à semer le trouble pendant que les hommes dorment. Mais nous prions pour que ta lumière, ô Christ, éclaire nos nuits et déjoue toute forme de ténèbres qui voudrait s'introduire en cachette. Nous le proclamons haut et fort. Nos projets sont bénis, nos projets sont fortifiés, nos projets sont protégés parce que nous les remettons entre les mains du seul vrai Dieu. Nous ne comptons pas sur notre intelligence ni sur notre force, mais sur ta puissance qui se déploie dans notre faiblesse. Oui, comme l'a écrit l'apôtre Paul dans 2 Corinthiens, ta grâce nous suffit, car ta puissance s'accomplit dans la faiblesse. Nous glorifions de te faire pleinement confiance, même lorsque nous ne comprenons pas tes voies, sachant que tu es en train de tisser un plan plus grand, plus beau, plus solide que tout ce que nous pourrions imaginer. Seigneur, nous te laissons la place d'honneur dans nos cœurs. Nous renonçons à l'orgueil qui voudrait nous persuader que nous pouvons réussir par nous-mêmes. Nous choisissons l'humilité, la dépendance totale à ton égard. Nous t'adorons, nous t'exaltons, nous t'élevons en cette soirée, car tu es digne de régner sans partage. Que nos projets, nos rêves, nos ambitions deviennent un autel de louange où chaque réalisation crie « Gloire à Dieu ». Que notre satisfaction soit avant tout que ton nom soit célébré, que ton amour soit témoigné et que ton règne grandisse dans les cœurs. Père aimant,
Alors que nous nous endormons, nous imaginons déjà le sourire de ta face qui brille sur nous, tes bras ouverts pour nous accueillir. Tu nous enveloppes de ta paix, nous tenant dans le creux de ta main puissante, là où aucun prédateur ne peut nous ravir. Nous nous endormons avec la certitude au cœur que demain est entre tes mains et que tu tiendras tes promesses en leur temps. Comme il est écrit dans l'Ecclésiaste, il y a un temps pour toute chose sous le ciel. Nous te faisons confiance pour gérer ces temps et ces saisons, car tu es le maître de l'histoire, le Seigneur des temps et des époques. Nous te bénissons, Seigneur, pour le repos bienfaisant que tu accordes à tes bien-aimés. Nous te bénissons pour l'espoir qui jaillit à chaque lever de soleil, nous rappelant que ta bonté se renouvelle chaque matin, selon les lamentations. Nous te bénissons pour la victoire qui est déjà acquise, pour la foi qui nous anime, pour l'espérance qui nous porte et pour l'amour qui nous unit. Nous scellons cette prière en déclarant que nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés, comme l'indique l'Épître aux Romains. Aucun démon, aucune puissance, aucune circonstance, aucune détresse ne saura nous séparer de ton affection. Alors, dans la quiétude de cette fin de journée, nous proclamons qu'en Jésus-Christ, nos projets sont transformés en instruments de gloire, en canaux de bénédiction, en témoignages vivants de la fidélité de Dieu. Nous élevons le nom du Roi des Rois et nous confions toute la suite entre tes mains. Nous déposons nos têtes sur l'oreiller de la foi, dans la paix et l'assurance que tu as déjà tracé notre chemin depuis toujours et que tu nous y conduis pas à pas. Seigneur, reçois notre adoration, reçois notre reconnaissance. Que cette prière se dresse comme un parfum de bonne odeur devant ton trône, qu'elle soit accompagnée du chant des anges qui proclament jour et nuit « Saint, Saint, Saint est l'Éternel, le Dieu des armées. Toute la terre est pleine de sa gloire. » Nous nous joignons à cette louange céleste, déclarant ta sainteté et ton infinie majesté. Et maintenant, Père, alors que nous nous abandonnons à ton repos, nous disons encore merci. Merci pour ta fidélité à jamais. Merci pour ton regard bienveillant posé sur nos vies. Merci pour la main de Dieu qui nous soutient et nous oriente. Merci de ce que, même pendant notre sommeil, tu prépares l'aube d'un nouveau jour où tes compassions seront encore renouvelées. Nous accueillons déjà ce jour à venir avec foi, sachant que si tu es avec nous, rien ne pourra nous ébranler. Nous scellons cette prière par l'autorité du nom de Jésus, au-dessus de tout autre nom, devant lequel tout genou fléchira dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et toute langue confessera qu'il est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Nous disons ensemble, d'un même élan et d'une même voix de foi et de reconnaissance, Amen. Amen et Amen. Chers bien-aimés, alors que nous terminons ce temps de prière, gardons à l'esprit que notre confiance en Dieu doit être inébranlable. Ce que nous avons proclamé ce soir est scellé dans le ciel, et nous nous attendons à voir la manifestation de ses promesses dans nos vies. N'oubliez pas de partager ce message avec ceux qui ont besoin d'encouragement et de prière. Restez connectés à notre chaîne Parole de Vie pour plus de moments inspirants et de prières puissantes. Que la paix de Dieu vous accompagne et que ses bénédictions abondent dans vos vies. À très bientôt et que Dieu vous bénisse abondamment.